Maitei, mba'éichapa peime. Ko árape amoñe'ẽta peẽme kóva ko moñe'ẽrã hérava hína Raulito rogaygua. Raulito rogaygua, en castellano sería la familia de Raulito. Che róga opyta Fran-pe, mi casa queda en Fran. Pyharevete che ru chegueraha mbo'ehaópe. A la mañanita mi papá me lleva a la escuela. Che sy ha che ru oguereko irundy mitã. Mi mamá y mi papá tienen cuatro hijos. Che cheréra Raúl, oje'e chéve Raulito, ha aime cuarto grado-pe. Yo me llamo Raúl, pero me dicen Raulito y estoy en el cuarto grado. Che ryke'y héra Luis, oje'e chupe Lucho. Mi hermano mayor se llama Luis, le dicen Lucho. Ha'e ohugakuaaiterei PlayStation, él sabe jugar a la Play. Che ryvy héra Marcelo, oje'e chupe Chelo. Mi hermano menor se llama Marcelo, le dicen Chelo. Ha'e oha'ã porãiterei básquetbol. Él juega muy bien al básquetbol. Che reindy héra Ysapy. Ha'e oguereko po ary. Mi hermana se llama Ysapy. Ella tiene cinco años. Ysapy es linda y traviesa. Ha'e oipurukuaáma computadora. Ella ya sabe usar la computadora. Che sy ha che ru imba'eporã ha cherayhu. Mi mamá y mi papá son buenas personas y me quieren. Ha'ekuéra omba'apo oñondive. Ellos trabajan juntos. Oguereko heta vaka, kavaju, kavara, ovecha ha ryguasu. Ellos tienen muchas vacas, caballos, cabras, ovejas y gallinas. Avei oguereko kure ha kokue. También tienen cerdos y una chacra. Ha kóicha ñambopaha ñane moñe'ẽrã. Y así termina este cuento titulado Raulito Rogaygua, escrito en guaraní. Espero que este video les haya servido para comprender el texto y nos vemos muy pronto.